Eƒo ke dzi egbe kɔsiɖa ge voilà. Nɔvi todzinɔtɔwo mi ɖe se nɔ me be wɔna me si ɖeke ŋgblɔ na me amegã Jean Pierre Fabre ke nyi ANC be ŋkɔnɔtɔa eye dzalili tata ti kudo mi egbe amegã Jean Pierre Fabre wozɔe. Yo. Loko ahogbɔtɔ. Ofɔn. Nyabe hametɔ. Watsɔ fɔn. Mi ɖe mɔ be adogbe ne Nana FM tɔ. Dogbe ne nɔvinye Nana FM tɔ. Egbe kɔsiɖa gbe kɔsiɖa ŋdeke ya míaka sem vi ɖe edidi vi ɖe ɔngbasi aƒe ŋkɔ kpɔ. Amegã Jean Pierre Fabre míagblɔ be nu ke yovo yɔna be rentrée politique egɔme be le dunya gbɔgblɔ dunya dɔwɔwɔ be kpadzia wonana anyi ne mi wɔ takpekpe gã ɖe ne mi na anyi gaƒoƒo ɖe na anyi mi gba ƒo nuƒo kaka wa ne mi va na anyi yɔ takpekpe gã ɖe kudo hameviwo kpeke mi le tsatsa ŋutia mi la ɖe afɔ nya ɖewo dzi alo mi la ɖo kpe ɖewo dzi kewo mi la ma kudo edumeviwo ne mi sɔ ŋku keŋgbe na gblɔ nya ko ye nyi nya veve ko dzo mi de to nyi sɔ ana no kpɔ sɔ ŋkuvi kpɔ ŋku tome ɖo ɖa ne mi biɔ be fike ANC gbɔsɔ ma ɖe ɖe kɔ la gblɔ. Ŋdzi be magblɔ be ANC gbɔsɔ didiƒe. Yevuwo gblɔna be ANC revient de loin. Revient de loin so magblɔ be akpa me ve. Akpa tutu gbãtɔ ame sia ame nya afi ke mi soa afi ke mi so gbɔ va ɖo ANC a nyagblɔ be ƒewoe ya mi le ha ɖe me. Ame ke le ha be ŋkɔ ba fɔ ɖeɖe kudo afi ke be le kplɔ mi ya ŋdze dzi na mi o. Ye mi dzi be míaɖo ha bu. Ye mi sɔe ɖo mía ɖokui dzi be ne mía ŋutɔ be dɔ ye na ye eha ke me mi le dzo ɖe ya ɖo ŋusẽ nenea ŋusẽ wa míabe dɔ la gba na mi la gba ɖoe ye mi ɖo míabe ha ANC. Fifia eve gbɔa fi ke mi gbɔso ma eŋgbe to nɔ be mi gbɔso didiƒe anyi be nyawoe wetri ame nyi ya mi ŋgba se míabe ŋkɔ kpɔ. Enu sugbɔ dzɔ le míabe dua me. Mi míagblɔ be ƒe eve, ƒe ɖeka, ƒe eve ya tukaɖa nya sugbɔ nɔ dua ŋuti nɔ mía ŋutɔ míabe ha so míabe efutɔ gbɔ. Efutɔ ya ele normal be mi nyi opposition se mi hlɔna position ke hlɔna wɔna dɔ dona veve dɔ ŋutia ye mi kpankɔwoe wole ŋkɔ na mi. Woaya be efu ko le do na mía mewɔ ŋdan do mi o. Mía ŋutɔ ne mi la ɖo ŋkua wonya mi le assemblée wonya mi le assemblée ɖe nyi enu veve ɖe eve gbɔa wova sɔ ezo to asi be nya sɔ ku kɔ na mi. Ne le gblɔ nye ŋutɔ ŋgba le fia ŋgba le kodzo mi ɖo nyawa ŋuti lo. Amewo xɔna se be nyawa vɔ nyawa kpɔ vɔ. Je suis toujours inculpé. Donc ewa míabe futɔwo le dompo na mi. Vɔa efutɔ ya ke le ŋkɔ na wa kpatsa le si wòle kpɔe kudo kpatsa. Vɔa nɔviwo ke be nyi xlɔ̃ ebe le ahadame na wa ele kakla ɖo ŋgbodomea etsã ele très dangereux. Egbɔ ye mi va le kpɔ mi va le se nyawo. Míame ko be mi kpa ŋkɔ dziɖuɖu be míahlɔ̃ kaka ne Togotɔ ne dziɖuɖua míaɖe dziɖuɖua dzo le funa ne Togotɔ tsã woa woaɖi agbetɔ le yeyea mea ye mía mi bɔ ye mi le wɔ dɔa. O mía nɔviwo va le ƒo nu ƒo so mía ŋutia mi ŋte ŋu se gɔme gbeɖe o. Ye va kpɔe ko be gbɔngbɔn ɖe le tsɔ dua dzi. Nyi aɖaŋua be gbɔngbɔn alo alakpa adzeɖaɖa be gbɔngbɔn ɖe le tsɔ dua dzi. Eye míwo le gblɔ nyɔ gbãgbãgbãgbãgbã be nɔvi la be. Fabre va xɔ ega míaxɔ finiki le ame ɖe si gbɔ. Wa wogblɔna nene. Ega be nyawa mi la va yi edzi vɔa maɖe asi wo na adafɔ nyawo dzi ke ŋgbe nya va nyawo dzi. Enyawa nye mía fie be so wɔ fɛ míakpata míkpɔ edukplɔtɔ ɖe míakpata míame 7 edukplɔtɔ axɔ sɔ ga sɔ na mi be míasɔ wɔ dɔ ne míabe xɔ egawa nye ŋkpɔ kɔla ke le dzi o. Eyi ko wole gblɔ nyawa nye anyi ŋsrɔ̃ ɖe le me parce que ga ŋdza alɔme na ŋkpɔ. Ame ko le gblɔ nya enu ke wɔm zizia ame ke he nya va be Fabre be ga ya woabe amewo le prison woawo mi sɔ dalɔ woabe amewo le prison kudo ega mi sɔ organiser manifestation. C14 C14 ebe trésorier le eye gbɔ ga ega dzi. Nɔvi todzinɔtɔ mi le ma se nɔ mi be wɔnɔ ame ne ke be míava ega be enyawo dzia ne egbea mi le ese vevia tutu be wobe no wobe ya nɔ ŋkɔ alo tsɔ si be ŋkɔnɔtɔ nea wotrɔ zu kɔkɔli wotrɔ zu kɔkɔli ne wotrɔ zu kɔkɔli ya ye be akplɔ agbetɔ wobe akplɔ du yava nɔ togoviwo be ŋkɔ esɔ ke gbɔna zeve va yi vɔa mi kpɔ gome le dukplɔtɔ be akɔdada be wɔnɔ me ye mi le teƒe velia satogbɔ be mi be wo wotafu ye gakea míagblɔ be mi le teƒe velia ye ne gbea wole gblɔ nya ɖewo so mia ŋutia nu ke wɔ ye be le ve mi o. Oo mo le ve mi o. Mu le ve mi o. Enua ŋuti mi bɔ nu mi bɔ nu. Eŋuti mi bɔ nu ɖo. Mi bɔ nu be míanɔ kpɔ ale ke ye nya emɔ ke ye nya la zɔa ɖa. Vɔ edzo va ga ɖo me edzo va wɔna si be edukɔa xɔna nuwo dzi se. Tanye wa ye ŋuti ye le gblɔ be adzeɖaɖa be gbɔgbɔ ɖe va tsɔ dua dzi. Vɔ ne mi trɔ ŋgo dome esɔ ke va yia ne ame sugbɔ gblɔnɛ be UFC tɔwo UFC tɔ tsɔ zu nua ame kpɔtɔ parti politique tɔ va yi ne ame ya gogo dukplɔtɔ kpɔa edzɔ ɖe agbo yibɔ dzi edzɔ ɖe ɖekɔ dzi woyi manzoa wodza va ɖu nu wodza wɔ ɖeke kudo tɔ wole yi adema gbɔ le viviti me. Ye be to le nume na ma. Awo ɖe ne be kafla kafla ne nyamuna si me ne vigile wɔ nua CNDH game anyi wo convoqué ne kafla edɔ tɔ nya sécurité tɔ be le ame ɖe be agba wɔ nu ɖe ke ŋu dzi wa enyi wo convoqué ne viwo wɔ nua ɖe ne ɖe ne ANC tɔ ɖe wɔ nu ɖe sia ɖe woma yɔ wa. Onya mi tati nya wa enya kpakpa be justification eye nyi le ŋsena wo le kpa nyɔ ke mi dzo le ko nu le gblɔ enya ke wo le gblɔ wa ba ame ɖewo le woatsɔ le gblɔ be miatsa mi wɔnɛ sã et puis justification des mensonges en cours nye nya ɖe ke ma gblɔe ɖo le miabe gbea me. Egbe be nya ke amewo le dzi la. Enya kpakpa be. Wole dzi ɖo ŋuti ne. Dzadzraɖo. Eye wa enya kpakpawo be dzadzraɖo eye wa enuwo kpatsa ɖi ŋkeke yɔ me epv petɔn koe ŋdi va dze dua dzi ye kpo ame sia ame xɔ se be ne egbe le kpa nya le ɖa dze kpoa ye la trɔ politicien gã enu ke ŋutɔe va wɔ nua enyi nyi gɛmɛ ye ame ɖe va sɔ ŋkɔ va ɖo nya me be enyi Mawu ba me amegãxo va ɖo nya ye tsã va le gblɔ Juda il s'en met plein les poches mi sɔna ga ega dogo mi mi buna me o ŋkuraze afɔ le ŋkɔ na ye le enuwo ye wɔ ye amewo le kpɔe be na amegãxo fada Mawu ba me te ŋu va le gblɔ nyawoa egɔme nyi be le me magblɔ ɖe ami enyawo ɖe kpekpe ŋutɔ le mo epekele amea sia eye amewo zã sɔfui ye tsã va le gblɔ nya ke ye ŋɖo la gblɔ wa enya eye wa et puis va gblɔ ya be Mawu ba mea ɖe Mawu dzesi viɔ no nyi Mawu ba mea mu nu me ye be la nɔ zeli na o azɔli ko le ɖea ye me be la zi le nɔ wokpɔ ɖe Brematɔ dzina ha ɖe be na woakpɔ Yesu le mewo na woakpɔ Yesu le mewo. Le nuteƒewɔwɔ kple nyateƒe me, na woakpɔ Yesu le mewò. Eŋutia ɖe, na woakpɔ Yesu le mewò le azɔli ko le ɖea me. Wonye be ame sia ame va tsi te be ye le ye do Mawu be ye do robe ye ao. Wole kpɔe. Gbɔngbɔn kɔkɔea ɖe enɔ e ele Biblia me be ɖe gbɔngbɔn kɔkɔea ne wonyi Mawu be via gbɔngbɔn kɔkɔe le lãme nɔ. Nɔvi tovinɔtɔ mi le ma se nɔ mi yɔ na mi ye amegã Favre be egbe mi le se ma vɔ ne ame ɖewo wole radio afifia wola biɔ be pastor kem le xɔ ma ao mi pastor nye nya be amegã Favre edzina tsɔtsi ha nene o. Oh, ŋɖe kuku nye dzina tsɔtsi ha. Be Bremen tɔ be ha enya Bremen mi. Enyɔ mía yi dzi kudo ega be ega xɔxɔ be nyawoa. Wogblɔ zã ɖe ya fi be ewɔ kɔ be ne ebi ɖe be ɖeke be gake yewo xɔa yewo sɔ kpe ɖe dunyagblɔha buwo ŋutɔ tsã ke woabe amewo le prison akpa me. Nya biabia nya le nyi be ɖe eva nyi ame ɖewo tsã be biabia ne mi xɔ ga kafla mi le kplɔ du mi le ŋɖekpe teƒe le edua me ye be ne hẽ ga va na mi o ye politique be nya politique be dɔa ega ye be ega ye wɔ ega sɔ wɔnɛ ye wɔn be mi vɛ fifi o kafla wɔn be amegã Jean Pierre Fabre vɛ da alɔ Babangida Obasanjo alo Ghana be président be gome ye ɖe ko président sa kpɔ ega ɖe le afi ɖe ko abe lɔ ɖe ɖo coffre me alo valise me ɖo ebe bazin me ne be didiƒe nu kpɔ mɔ dzi mi le ami la kpɔ be bazin ɖe me ye amegã Jean Pierre le ebe considère me gblɔ de keke ye be lɔ do go me ye be va le wobo na mi nu wona mi nu sɔ kpe ɖo mia ŋuti wonya be edɔ ke mi ɖe wa ega be dɔe. Enyawa nye nya nu ke wɔ ye ne ame gba le gblɔ ŋutɔ tsã nye nya nu ke ye be mi na te sɔe veve ɖe o. O ŋgblɔ nɔ fi dze be ɖe mi sɔe veve ɖe o vɔa ɖe o le kpɔ be enya ya wowɔe be woasɔ ƒo bi mie ɖoa ne wòle aɖo ŋkua tanya wa 23 juin 2019 ke mi dza da local a ko ouvrir campagne ŋutsu le nua Sinkase mi be tɔ te ɖo Sɔkɔɖe be mia dza mi. Station d'essence ɖe. Ɛhɛn evɔ ame ɖewo si du va wova tɔ apadodo voleur imbécile hein? Donc amewo woxɔ nyawo dzi se ye ŋuti wole wɔ nene ɖo vɔ wola biɔ wo ɖokuiwo se be tame bubu ke mi sɔ le wɔ edɔ le Togo ma be ame ɖe ŋgblɔ ɖe kpe na mi o mia ŋutɔ mia ba mi sɔkɔ ɖe nu le gblɔ lo PNP tɔwo le prison woabe woabe amewo woe mi sɔ ga hã nuɖuɖu aple sardine aple enuko la gbe ɖu savon koetɔ nya ega wa ame ɖe kpe ŋkpɔ ŋkume ne wo C14 be trésorier o. Nɔvi todzinɔtɔ, míagblɔ be nye sɔ ke mi wɔ takpekpe gã e tsa kudo miabe teamewo ke mi le dua ke ke mi le biɔ be fi ke ANC so ma obe yo so didipe e eteamewo mea enu sugbɔ dzɔ enu nye enu mayemayewo tsɔ dzɔ ye nuke wɔ ye mi teamewoa mi di be ya ɖoɖo asi ŋuti kli nene mi wɔe be bagba wɔ zizi sɔwu aɖeke mi wɔ nyi sɔ. Nyawoe be epeko va yia ne mi dza ɖu miaba azã 10 octobre ah mi ɖunɛ kudo zizi enyi na occasion ɖe eha kpata bɔna miatɔwo fédération wo va na mi nɔna ƒuta gã ɖe. Míawo ɖekɛ ɖuna lo, míyɔna míatɔ kewoe míako mí le do ha, míyɔna woe wovana, míakpata mí ɖuna zã. Epe amea. Míatɔ opposition va me. Míatɔ opposition. Merci de corriger, de rectifier. Epe amea, contexte ke me mí lea, mu na mí. Ŋusẽ be míawɔ nene be nu o. Coronavirus be. Coronavirus, míatɔ be état d'esprit. Wokpɔ be ne wobe yeaɖu anniversaire a, anniversaire ya ɖuɖua nu nyuie ɖe be nyi. Nu ka ŋuti o? Ne wole ɖu sigbe aƒo dzigbezã, wole da akpe ne Mawu kpoe. Action de grâce ne Mawu. Nu sia nu ke ye Mawu gbe wɔnɔ kpoa ada akpe nɛ. Egba tsɔ ke ɖeka da ɖo ƒe dzi na wa ada akpe nɛ. Enyi dzigbezã ke mi ɖuna. Nene nya sɔ ne wa lo. Vɔa edɔ ko wòle wɔ tsã, enu ko wòɖoa, ne wòkpɔ eɖo ƒe ƒe ɖeka dzi dzia, aɖui asɔ da akpe ne Mawu. Vɔa aleke wòle aɖui ɖoa, eso aƒo état d'esprit me. Fifia ɖe mi sɔe be míawɔ dɔ. Abe ke gaƒoƒoa li na wò ɖoa. Voilà. Ɖe mi sɔe be míawɔ dɔ, míayɔ eha so kaka sinkasi kaka va lome. Míabu tame be leke mía nɔviɔ, ehameviɔ le kpɔ enu ke le dzɔa ɖo ma. Ne mía kpata míalili ta ta eta ŋuti ne mía míabu tame ne míagba kpɔ aleke ye míla ɖe azɔli ye aloa. Eŋuti ye eƒea mea réflexion eye kpoe na be enyi dɔ gã ke míwa. Ŋgbledede míade ŋgble so hã ŋuti. Míabu tame akpɔ ɖa be leke mi la wɔ ɖo ye eha ba gba yi ŋkɔ ma le edɔ ke mi dzi be míawɔ ne mía nɔvi Togoviwoa ne dɔa ba yi ŋkɔ ne míakpɔ nu ke mi le dzia ma. Enyo ke mi yi ɖeke be takpekpea nya kewoe nyi enya veve ke mi ɖo go. Vɔ ke ŋgbe míava edzia ɖe, mabia be ɖe mi yi dukplɔtɔ be akɔdaƒe ɣletri ame asiɖeke ɖewoe ya. Ɖeke sese le lãme ke le o. Wobe yɔ be amegã Jean Pierre Fabre ɣletri ame asiɖeke va yia ye wòyi eye wòkpɔ gome le dukplɔtɔ be akɔdaƒe akɔdada be wɔna mea ɖeke wòle ɖo ma ɖeke wole agblɔ ne Togovi klo ɖe ɖo Togovi le toƒe me. Magblɔ be ne wònyi ame ke le wɔ politika wòla se gɔme be apo ŋkɔyiyi alo apo ŋgbeyiyi alo apo ŋɖe kpekpea eso akɔdatɔwo gbɔ. Ye ne akɔa yi nyuie ɖea, ne woda akɔa ye eme kɔa, aleke ye edu akɔdatɔ enu ko wogblɔa, wola wola da asi ɖe edzi. Vɔa le míaƒe du ya mea, akɔa meyina nyuie ɖe gbeɖe o. Ame kewo le dua ta, woabe tame kpoe nyi be woanɔ hlɔ̃ gasiagame ne woanɔ funa. Menye be woanɔ hlɔ̃ ne akɔ be nuwo me ba kɔ na ame ke dukɔa tsã ne ba va wɔ dɔ ne dukɔa ao. Wo verrouiller nu sia nu ne woawo kpoe la nɔ funu gasiagame. Eye ye ŋutia wòle biɔm se be leke mekpɔe ɖo ma va yi akɔ. Ale kpo mato nɔ be enu ke dzɔna kpoe gba dzɔe. Eye mía ya mi gblɔ be enu ke dzɔea ela na ena be communiqué numéro 4 de l'ANC ko da kɔa 22 février mi wɔ communiqué ɖeka, mi va wɔ ɖeka 24 après mi va wɔ ɖeka, mi va wɔ communiqué numéro 4 emi sɔn gblɔ be aleke akɔa yi ɖo ya enuɔ me mu kɔ efififi gba nɔ anyi eŋutia ne ɖe émission ma dzidzɔa manɔ exemple wo vɔa magblɔ ko be efififi nɔ anyi eŋutia ne la nyɔa míaxlɔ̃ ne míatrɔ da akɔa nene mía mi gblɔ donc enya question ko le biɔ ma ebe réponse yɔ. Nɔvi todzinɔtɔwo mi li ma se na nya be miatsã mi la di be abiɔ amegã Jean Pierre be ɖe Togo ke mi lea ye wo da akɔa be wo ŋutɔ ke wo ke le gblɔ be woatrɔ da akɔa be wo ke kan ɖe edzi be wola trɔ da akɔa ma. Todzinɔtɔwo sugbɔ le kpɔ ɖo ɖa wodzi be yeabiɔ nene. Wòle kpɔ be ɖe mía aleke mía mi xlɔ̃na ɖo le ANC me ye mi kan ɖo edzi be enu kowo mi wɔ, enu kowo dzi mi tɔ. 2017 mi wɔ manifestation gã ɖe au Cap 2015 le 3 août, jeudi 3 août 2017, mi wɔ manifestation gã ɖe ye be 2 semaines PNP va wɔ manifestation. Aleke mi tɔ nuwo dzi ɖoa? Ne mi le logique wa mea, manifestation mea, enu sia nu ke mi le dzia, mi la kpɔe. Ne mía ŋutɔ míabe calcul, hein, emi ame va le ɖe nya ɖe to Fabre fifi ɔga leke wa mi sɔ affaiblir mía ɖokoe. Etia question ko le biɔm be mɔxɔse ma le bu tame be nka ɖe dzi be wòle agba poser question ɖo nam. Enya ɖe le tame nam magblɔ fifi magblɔ. Enyo, nɔvi todzinɔtɔ, mi le ma se ma be wɔna me wa ee enyi veve sese ne Togovi sugbɔ be ame ɖewo kpɔe ŋdi me be nu ke enɔ me 19 août, hein, 2017 be enua ŋdza yi ŋkɔ, ŋdza va na ŋɖekpo ŋdza to ɖe me. Egɔme ye be so 5 octobre 90. Nye le gblɔ 19 août o, m le gblɔ. Miatɔ mi wɔ 3 août, mi wɔ de 3 août 2017 alo? Jeudi. Jeudi, samedi nyi 5. Samedi tɔe kplɔe dɔa enyi 12, samedi 19. Donc logique ke me mi lea, c'est une mobilisation générale de la population ye me mi le mobilisation aɖe, amewo tɔe dzi le afiwo wosɔ ɖu dzi míawo kpoe be. Biabia le nyi be ɖe ɖeke mi le wɔ mobilisation ɖo ne wosɔ amegã Jean Pierre Fabre, wosɔ amegã Tipi Atchadam, wosɔ ame ya, wosɔ ame ya, wosɔ ame ya, wosɔ Karl, wosɔ amewo kekeŋ ɖe, miawo tɔ ke ye le ŋkɔ ye Togoviwo le kpɔ ye mi le nye alɔ na yewo le nɔ ŋgodome na mia, ɖeke mi le ɖo, ɖeke miabe dzimewo, miabe esusuwo le ɖo ɖa mia nɔnɔewo gbɔ ale be mobilisation ke mia tɔ dzi 3 août ke gbɔ gãwo va dzɔ 19 a ye no kpɔ mɔ dzi kaka le fia. Trois tsa nɔ grand. Ɛyɛ ɖe gblɔ oh mi zɔn li 2010 fia ne élection va yi ya. 4 ans. Kafla no gblɔ be dunyagblɔha ɖe wɔna gbɔlɔlɔ le Togoa ɔnɔ yɔ ANC en première position wa epea me wo ko va yɔ ke wa wo da la kpɛ. Enyɔ akpe nɔ. Mi da la kpɛ voa emi le gblɔ be énergie wɔn keke sɔ bua nu ke be nɔ o le gblɔ be nanu le di me nu ke wɔ ye Togo tɔ ya ŋute le yi ŋkɔ. Bon, magblɔ nya ɖe nɔ. Enya ɖewo le asi yi ke le dzi la gblɔ wa o le dzi question ko o le poser wa o le na be mo ɖo la gblɔe kaba parce que magblɔ nya ɖe na wa ɖe. Mi ɖo la se gɔme le Togo, hein, be edu ya ame kewo le kplɔea, hein, sɔdzɔwoe le kplɔ dua o le kpɔe sɔdza, l'armée togolaise est au pouvoir o le kpɔe. Et aleke ye mi la zi armée dzi ne ba na ne Togotɔ woatsã woana agbe si gbe edukpɔtɔwo me tɔ nenea ke Afrika be duwo ko trɔ do mía, aleke mi la zi wa dzia mía etum li mía epeke le asi nyea nye ma te gatu o le kpɔe. Voa mabu tame azi armée dzi be ye be vocation nyi be ba wɔ politique o, voa ba wla ɖo civil wo be ŋgbo dome ne ba wɔ politique si gbe aleke be le wɔe nenea mi ma lɔn mi la te hlɔ̃ kaka armée ela dzo yi ebe caserne me. Seulement míatɔ míabe attitude ko mi zãna ye mi wɔna si gbe mi le kpɔe be armée le pouvoir nene o ye c'est l'armée qui est au pouvoir au Togo. Kpɔkpɔ nu ke dzɔ le couvre-feu me la, couvre-feu sanitaire, couvre-feu a crise sanitaire abe. Crise sanitaire be couvre-feu a elana ye mi la va nɔ wu ame si gbe ahua mi le nenea awo ɖe habitude ke míabe armée à prendre xlɔna tafuna dumetɔ anɔ zã akpa sesẽ kpotɔ eye hɛn ame wuwu vɛ. Donc enana mi la bu tame be ɖe. Wogblɔna be etɔmetɔ gblɔna ze est ce que sɔdzɔwo togoviwo nyi si gbe nyiku ene, est ce que woɖo be yewoava wu ame gbagbalɔ alo le woabe dɔwɔna me woava gblẽ asi enu ame ve ɖo amea aɖo, c'est à dire awɔ asi yewo gblɔ be avec préméditation, ekpɔ amea ekpɔ dzidzɔ ko be awi alo ele wɔ ebe dɔ ebe va gblẽ asi. Nye ŋgbe o lo. Ele wɔ ebe dɔ vɔa mewɔ dɔa nyuie ɖe o, mewɔ dɔa nyuie ɖe o. Ne ame to wokpɔ ale ke dua le ɖo be amewo le woabe axome kafla gaze mu le o eye zã mea wobe yewoayi afɔdzi. Afɔdzia ye amea to kpoa eve ku tsi kɔkɔlita afi be vle wɔ afɔdzia lea edɔ sɔdza be dɔ ɖe kpe ŋdɔ ame ɖe be ba vɛ wɔ ame kafla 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 lo. Ame ɖeka míabe militant ɖeka wowui le ŋgbale ɖo ŋkukua me o mi funa vɛ dɔ do gbe ne homewoa amea gazea gba le atame ne gazea dzi be le afɔdzia yo wowie. Eme ne fa ne. Kpɔa edɔ ɖe kpekpe biɔ be sɔdzabawo nu ye ŋuti le gblɔ be ɖe míabe du ya ɖe nyawo matoa ŋkeke yɔ me ebe va atteindre paroxysme ɖea eye kpoe le míabe lãme lo mi le to nyawo depuis xoxoxo ne míanya be armée le kplɔ mi vɔa mi le wɔ aye si gbe mi le kpɔe o, c'est-à-dire on a en face une dictature militaire à façade civile avec la famille Gnassingbé devant et des gens qui, bon, eux, c'est leur façon de voir les choses, ils accompagnent. Et non, et tiens, mi la nanyi la pompo ne enya ya ba vɔ ne mia mi le kpɔnɔe wa wole biɔm se be kpɔa mi vɛ le gblɔ be mi la xɔ nu ya leke mi la non edumevi nyi miam ɖo la gblɔ be aleke nua le ɖoa mu nyɔ mi ɖo la nanyi la pompo ne miatsa miaɖi agbetɔ ko buna tamea vi ɖe le edukɔwo trɔ do mia. Nɔvi todzinɔtɔ mi kpɔtɔ le ma se nɔ ame be wɔnɔ me míagblɔ be ke mi ɖeke be takpekpea nyati veve nukɔ mi gblɔ be décision nyati veve kɔwoe ehame viwo hamewo va gboɖoglɔ ke mi bɔ eye mi ɖe ɖo ko azɔli yeye ke ANC be eɖa azɔ ŋkeke kudo wetri ku pekewo gbɔnɔ. Magblɔ ko be enyatiɔ sugbɔ via mía résumé ɖo ame tɔn tutugbã miatɔ mianɔ wɔ dɔ atɔ dɔ awɔ dɔ si gbe aleke miwɔna dɔ sã nene. Eve gbɔa míaƒo nuƒo ne dukɔa aɖe nuwo gɔme nɛ aɖe nu sugbɔ gɔme nɛ. Wetri ame nyi mi bɔ nu mi kpɔ nu mi se nu vɔa mi le bui be ame edukɔa la se gɔme be mi le dzi la ɖo hunyahunya me o tukaɖa me o ame kewo le ƒo nuƒoa ne ƒo nuƒo mi katiwoe enya ke le mía sia ne game sugbɔa mi la va gblẽ ye mi nya be edukɔa ke be kpɔ be mi bɔ nua ela nya be kpɔ be mía nɔvi Amérindiens gblɔna enua ɖe Amérindiens ame kewo nɔ Amerika be anyigba dzi gbɔe yevowo va xɔ anyigba le wa sia wodona lo ɖe be ɖo to aya ke le ƒoa, écoute le vent, il chante, ɖo to aya ke le ƒoa ele dzia, ɖo to écoute le silence, ɖo to zi zi ɖoɖoe zizi. Ɖoɖoe zizi, ɖo to ɖoɖoe zizi ele ƒo nuƒo, ɖo to ɖoɖoe zizi ele ƒo nuƒo, ɖo to akpodzi enya nu ke le dzɔa wole gbɔe donc ɖo to. Ɖoɖoe zizi ele ƒo nu ƒo. Mi bɔ nu vɔa mi nya be edukɔa nya be miabe ɖoɖoe zizia le ƒo nu ƒo. Mi mle dzi la ɖe hunya ɖo hunya hunya me o. Ye ŋuti ye mi be miatrɔ mia miatɔ mianɔ dɔ miaɖe nu gɔme ne dukɔa. Togbɔ be ele ese nuwo gɔme vɔ miakpɔ be edukɔa le se gɔme be woble dukɔa. Vɔa ame ne ame ke ble ame alo ame ke le ɖadzea mate ŋu gblɔ be ye ɖana dzi o alo ye ne ble ame o. Kudo etɔ̃ gbɔ enyi míawɔ dɔ parce que míwɔ motion so ŋuti míawɔ dɔ kudo mía nɔvi kewo le sérieux et responsable. Responsable a ke wobuna woa ɖokoe ŋkpana nya ɖe ame ta o. Kudo sérieux wowɔna dɔ kudo Anukware. Anukware. Míawɔ dɔ koe. Enyi motion mi yɔ míabe conseil national awɔ sɔ de alɔme na mi be míabu tame so ŋuti. Enu ame etɔ̃ wɔe nyi magblɔ be résumé de edɔ kewo mi wɔa. Emɔ yi ke mi ta ne ANC be politique be dunyagbɔgblɔ ne ŋkeke wetri ku kekewo gbɔna wa. Zã ɖe ya mi ɖe gblɔ be ɖoɖoe zizi enya le ɖoɖoe zizi si. Enya le ɖoɖoe zizi si. Enyo wu ɖoɖoe zizi bɔa. O míagblɔ todzinɔtɔ nya ɖe le masi na me abe megafɔ nya ŋutɔ ya mi ɖe be ɖutu ne egbe ame ɖutu ne egbe le fi ya nane fm anyi Bruno kotɔ ne be mi ŋgblɔ nyuie ɖo ataflatse sɔ agblɔ na mi be ɖeke ye mi ɖo la ke gblɔ. Donc ŋɖo la gblɔ be. Anye ɖe gblɔ nana nye ŋutɔ nye nya. Enya zizi enya le si. Enya le si enya le si eye ne mi gblɔ be amegã Jean Pierre Fabre le gblɔ le ko ame Penɔ Isabelle amegã vi le gblɔ le ko alo Eric Dupuis ame ANC va gbɔnuglɔ wɔm le gblɔ le ko ha ne mi kpɔ nu ke le dzɔ le aɖaŋuɖemɔ dzi so keŋgbɔ ye wova va yi akɔdaƒe so kaka gake me ye C14 kpe be makpɔ gome le sewɔƒemenɔtɔ be tsatsa be nyawa me kɔa ye koe ame sia ame le zu nɔvia kaka na gbea míawo mi zi ɖoɖoe vɔa kafla ne wohlẽ nu ɖewoa ye wole plateforme ɖo dzia ela kpɔe be wola bo be ANC tɔwoe le gblɔe ɖeke eye ame yawo le gblɔe ɖeke dynamique tɔwo le gblɔe ɖeke afi ɖewoa ye koe nye dɔ míava gblɔ na amewo gbe ɖeka be o bɔkɔ edɔ bubu le mi la wɔ sɔwo be ame sia ame la nɔ zu nɔvia ɖeke be nua ɖe amegã Jean Pierre Fabre est ce que ele nyanya me na wa ne ele nyanya me na wa ɖe ke mi bɔbɔ nyi sɔ aɖe o gblɔ nya ɖe ne viwo be ɖoɖoe zizia ke ye yesoa enya ke be nyi ɖo ŋuti be nyi ne edukɔa. Onya magblɔ nɔ kpo be conseil national ke mi wa miabe conseil national nyi bureau national élargi aux fédérations et que Covid be nya ya mea malheureusement mi tem na ne ame sugbɔ ba so fédération me vɔ fédération mi ɖo 105 fédération président woakpoe va ɖoa exɔ me be nya ye ne miate ɔdɔ so ɖo ba ɖe woakpata responsable nyi responsable wa ligne du parti a woɖo la suivre donc womu do na nu débat me ke wogbe kpɔ be míabe ligne nyi be míabɔ nu míabe militants le réseaux sociaux dzi wokpɔ be wole dadze ɖo mía si wole zu mí wole wɔm ɖe kpekpea ils répondent. Kɔ nye gblɔ be nyadzi koklo tsã le hame miabe hame si gbe ɖe ke be le afi ɖe kpekpe nyadzi koklo. Egɔme ɖe. Koklo ke ne wodzi koklo viwo ka ɖe le ve dzi na nya yɔna be nyadzi koklo. Ah, ele se nya wole zu wa be ha wobina dzi be le kaka mi gbe be mi ma ƒo nu ƒo ma ye wole nu dzi. Woŋɖo tɔ sugbɔ nu ke ŋuti o. Míabe nu ƒo gbɔgbɔa woɖo la sẽŋu bɔe wola nɔ zu wola bɔ nu. Wole kpɔe. Mía ya ne mi be míanɔ ɖo nya ŋutia o. Mi la ɖo nya ŋuti, epetɔ ya mi la nɔ ɖo nya ŋuti. Ke mi le C14 mea, mi bɔ nu. Aleke nuwo le yi ɖoa? Mi ɖona wozuna mi le xexe nu. Wova nɔna anyi ku mi le xɔa me. Wozuna mi akpa nya ɖo mía ŋuti aɖadze be Fabre va xɔ ga koetɔ vɔ ava nɔ anyi kudo mi le xɔa me. Mi ɖo ne ŋuti gbeɖe o. Pourquoi? Parce que mi le dzi be C14 agba gbã. Wòle kpɔe. Parce que mi le dzi be cohésion ba nɔ anyi. Ŋuti aɖewo lia mi kpɔna be nuhiã ne míaɖo ŋuti o. Vɔa ke mi va kpɔ be ele yi ŋkɔ, ele yi ŋkɔ, ele yi ŋkɔa, ekpo mi va to le C14 me. Donc, anɔ ɖo nu ŋutia mía responsable woa, mía ya mi sɔ ɖo mía ɖokui dzi be mina mía ɖokui temps kaka ne game mi wɔ míabe conseil national vɔ ye mi décider be mi la trɔ tɔ nuƒo ƒoƒoa ye mi la ƒo nuƒo. Wole kpɔe. Vɔa míabe militant woa, ligne du parti a, c'est les responsables respectent la ligne du parti. Les militants qui sont aussi tenus de respecter, quand wole kpɔ be ame zuzu míabe nubɔbɔa le woawoa be kpɔkpɔ mea, ele gblẽ nu le mía ŋuti. Ye ŋuti woatsɔ wo ɖo ne ŋuti nya ye mate ŋu gblɔ nɔ be nye ŋutɔa ne be ma va nɔ xlẽ nu ko wogblɔna so ŋutinyewoa, ta nyoa mi la va kpɔ ŋkuku le xɔ me. Kpɔa nye ŋkpɔ ne nye nya sugbɔ be vɔa nye mate ŋu gblɔ be enu baɖa ye wowɔ ke woɖo na ɖo na ŋuti. On fait une petite pause pour lui permettre. Évêque ko wotrɔ dea, ne abiɔ wo nya. J'ai eu quelques nouvelles. Masinɔme nɔvi todzinɔtɔ mi kpɔtɔ le masinɔme be wɔnɔme ye mi le kudo amegã Jean-Pierre Fabre ke nyi président ne NCA. Mi le li tata ke nya be mi le dzi be aɖo kame lo. Vɔ mi nya be mi ŋgba xɔe kpɔ bɔkɔ mía dzro nuwo me kui ne mi sɔ kɔsiɖa gbe ya mi mate gblɔ be eke gbɔna mi la xɔe vɔ ɖo hiã 1er novembre kɔsiɖa ye alo kɔsiɖa ke la suivre kpɔa ŋutɔ be le gbesɔsɔ be nyabiabiabiawo ɖe kpekpe ne mi sɔ ɖo ɖa ŋutɔ ya ŋutɔ alɔme be ekaƒomɔ via dzia míala sɔ ɖo ɖa ye la wɔ ŋuti dɔ na mi vɔ mi nya be mi ame sugbɔ mi le gblɔm be wobe dzrana alo edzina tɔ ne ŋutɔ ne ma nyi nyuie o kɔa ne gblẽ alo mi sɔ biabiawo ɖo ɖa hɛn mi la wɔ ŋuti dɔ na mi amegã Jean Pierre Fabre wobe biam gbem ɖo gbese be wobe dzadzra tɔxɛ ɖe nɔnɔme ne nua ma nyi wo kɔa nɔ ma nɔ ŋkɔ eye amewo la nɔ ŋkɔ nye nya ne eha ke mi dzi ne yade ma vi fɛ me wa etsi tame nɔ dze ŋkɔ ma nɔ yo me yade ma dze ŋkɔ o be ne wɔm le ŋkɔ kɔa be o nana no atafɔ nu me atsaka. Tutugbã ma gblɔ nɔ be o nya leke ha wa via dɔme nam ga wa me ɖo. Donc egba ɖo le gblɔ nya wa so ŋuti nya ela ve vi ɖe. Ma gblɔ nɔ kpo be ɖe. Awolo amegã fɔ nya nya kpo biabia kpo nya wɔna. Se gɔme la. Se gɔme. Ma gblɔ nɔ be ɖe. Ame kewo le gblɔ nyawo keke wa ɖe enya kpatɔ nyi. Womle to nyawo. Wokpɔ be ne ŋdzina be nye kpoe la nɔ ŋkɔ ne nye ma nɔ ŋkɔ kpɔa enu ɖe kpe ma dzɔ oa. Nɔ CAP 2015 me nye nɔ ŋkɔ ne le regroupement ke me nɔ ŋkɔ na kpɔ. Alors que mate ŋu gblɔ be ne mi le regroupement mea ANC kpẽ wu ame kpɔtɔewo ɖo eɖo député le assemblée kpetɔ. Mi ŋusɔe ɖo ŋkɔ ye gblɔ be enye kpoe la kplɔ CAP 2015 o. Ke mi ɖo C14 mea ɖe mle mi le assemblée alo est-ce que mi se be mhlɔ be nye kpoe la nɔ ŋkɔa? Mi dzɔ parce que mi dzi be manɔ ŋkɔ. Enya kpakpa eye kpoe mi sɔ dzina be mia sɔ ƒo ɖi ame le Togo eye le gblẽ nu le mia ŋuti. Etia enyawo keke wɔm se be dzrana yɔna leke mia zɔna ƒe mɔ va yina koe. Ame kewo sɔ wa be miabe ha be destin sɔ da alɔme na ma wo dzesi wonya be nu kewo le gblɔ wo kpata adze ye ŋuti mi ɖo ne ŋuti gbeɖe o. Todzinɔtɔ ɖewo tsã le dzi ɖa se nu gɔme zã ɖe be egblɔ be do français gbe be le asitɔ zo be nyawoa me abe afi ke lea egbe kpɔtɔ le inculpé. Yɔ la te trɔ ɖe nua gɔme na mi vi ɖea. Amewo xɔna se be. Enya vɔ ye. Enya vɔ. Ɖoa enu ke na ye woxɔna se be nya vɔa, mi le inculpé. Ouais, ŋgba le sous contrôle judiciaire, ça veut dire be gbɔ ma to le Togoa, ŋɖo la vɛ biɔ juge ela nam autorisation. Ke ye président va be míawɔ dialogue a, ŋtonɔ be nye ma nɔ sous contrôle judiciaire ma yi dialogue o. Ŋgbe non de contrôle judiciaire wa nye le yi dialogue o. Président Ghana tɔ gblɔ nam be o be mía ma yi la be nu sugbɔ la to le me be ao. Be ne wo ma te ŋu na woaɖe contrôle judiciaire nye nya nu ke wo la te ŋu ne mi va prendre ne mi kpɔ nu ɖewo to le míabe anyinɔnɔa mea, ale ke wo la zi dziɖuɖua dzi ɖo ye dziɖuɖua la wɔ ɖo dzia nye míawo ŋutia nye ŋdza yi afi ɖekpe o. Ye Ghana be président eye va kpɔ Monsieur Faure Gnassingbé ye woɖe contrôle judiciaire a wogblɔe le radio, wogblɔe par communiqué. Ke wogblɔ nenea amewo xɔ se be woɖe inculpation ye mi gblɔ tsã gã me be ne woma tati míabe ame amatɔn ke le egakpa me, ame amadre ke le gakpa me epe atɔ̃ oa, mi le yi afi ɖekpe o. Ye nyawo nyawo wotati woe. Donc egbea ame ke wotati yewoa ame amadre wɔa kudo nyea on est toujours inculpé. Enya gba le ku mi on tati le nya ŋuti o. Ewɔ ŋkpɛ ɖo mi le depuis 2013 ewɔ 7 ans. Amadre. Fifia nu ke Togoviwo le dzi be anya ɖe fi ke ŋutɔ le ne enu me koko enquête a ƒe amadre ya fi ke le ne o. Mi nya be lawyer gãgãwo le miabe game. Fi ke le ne enquête o. Ƒe amadre ya yo tɔ zɔ asi ame eve wa. Fi ke le ne. Wa ŋutɔ nye wonya nu ke enu ko le wa ye. Wonya nu ko le wa. Nyam va se nyi sɔ nye kudo Zeus Ajavon mi le kan se kpɔa. Ebe yea ye ŋgba le inculpé o. Ebe o. Ah bon, ebe wova yɔ yi kpɔ to na yi be ya ye non lieu. Kpa ebe ah bon, on gblɔ ɖe kpe nɔ so nya ti ya. Ebe oh, o le kpɔe. Kpɔa nyaŋgba le me kudo nɔvinye ANC viwo Monsieur Manti kudo Monsieur Uro Akpo Tsanyawu tɔ on toujours inculpé. Nɔvi todzinɔtɔ biabia ko mi sɔ va ke ame sugbɔ le ŋlɔ le gblɔ ɖo ɖa kaka dze vocal dzi be enyi amegã Jean-Pierre Fabre be nɔnɔme ke ye bezã ke agbewo me akɔdada be nya va yi dzi vɔa amegã Jean-Pierre Fabre ŋutɔ le fie. Amegã Jean-Pierre ne wòle te kɔ position ke nɔ si kpɔ ɖe akpɔ ne agbewo me be kɔdzo be nya ke mi dakɔ va yia donc tout cas la na todzinɔtɔwo. Position premier jour Míabe communiqué ke mi ɖe to gbe gbezã mea ɛn ɔsi gbe mi le gblɔ be amegã gbe mi le ŋkɔ wa le lome alo. Mi be ɖe monsieur Agbeyome Kodjo et le scrutin présidentiel s'est Communiqué ŋutɔ gba le mía gbɔ le fie. Et, les premières tendances placent en tête les candidats du MPDD et du NIR. La mise hors service du système de compilation de l'ANC par Togocom ne permet pas de collecter toutes les informations nécessaires pour toi. Eh bien, ame eve le ŋkɔ. Enya ke mi gblɔ akpe wa. Donc, et c'est une tendance. Tendance ye, résultat partiel ye, et mina. Et bon. Egɔme nua va kpa ɖe kpo ye emi kpɔ emi le gblɔ wa. Et doit mi le gblɔ be la mise hors service du système de compilation. Wo couper téléphone ne miatɔ wɔ nu monsieur Dupuis be téléphone nɔ couper. Bon, donc enya ye wa. Kpɔ mi va se be communiqué numéro 1 ANC le gblɔ be agbewo me ɖu dzi. Oh, míame ko ŋlɔ communiqué ya mi gba le agbe lo. Ne mía ya mi ne ame ko le xlẽ se gɔme oa, mía mi nya nya ke dzi mi dzi be míagblɔ. Eŋutia mi gblɔ nyawoa gbe ɖe o. Vɔa ɖe enu ke ŋdzi be magblɔa ɖe enyi be enya ke mi gblɔ eye ko mi gblɔ. Après mi va analyser par notre résultat communiqué numéro 2, communiqué numéro 3, mi va le kpɔ be no compte au sort candidat kpata be voix yo additionné etona vo ne suffrage exprimé wɔ le afi wo. Egɔme nyi be résultat traficoté woe. Ɖoa gaɖomea eyina gɔme, gaɖomea eyina dziwui. Suffrage exprimé ɖo la sɔgbe kudo addition des voix obtenues par les candidats. Ke tona vo kpoa, conclusion, scrutin manipulé, résultat manipulé, élection à reprendre. Communiqué numéro 4. Nini mi gblẽ wa, mi gba le dzi kaka ne gbe. Enya ke mi gblɔ ye wɛ, où est le manque de courage? Où est, mais enu ke ye le réel la, eye mi gblɔna. Vɔa ɖe, ŋdzi be magblɔ be ɖe, magba gblɔe le yevobu me vɔe ma kpɔ ɖa be leke magblɔe ɖo ma. Wogblɔna be ɖe, même lorsque la vérité crève les yeux, certaines personnes préfèrent rester aveugles. Egɔme nyi be le gɛmɛ nyawo totoa nyawoa egba le ze gã tsã ame ɖewo sɔna lɔ sɔ tsɔna ŋkuvi be yewo makpɔe o. Alors donc ma ame sia ame ye dzina be yeanɔ kpa nya yeanɔ ɖadzro ɖe. Wòle kpɔe. Enya ke mi le gblɔa, ame ko le gblɔ nya bua, wonya be mi ɖo raison. Wòle kpɔe. Wonya be nyawo mi le to. Enu ke nya le fia, ne m le kpɔ le se nyawoa, ŋkpɔ ne kona nu. Wa ewo ke le nya be ame le ɖadzea, wola nɔ serein. Wòle kpɔe. Donc, enya ko mi sena wokpɔ ɖe fifia mía nɔviawo be yewo ɖu dzi. Mi d'accord, ne mi ɖu dzia problème le o. Mía mi le gblɔ be ale ke nya le ɖoa, wola trɔ d'accord mía mi be yewo ɖu dzi. Ne woɖu dzia, aƒe position sɔgbe kutɔ o. Wola prouver nam be ye be position sɔgbe. Ɖo wòle to nyawo, wola ɖe résultat fiɔ kpoa ame sia ame la kpɔ be enya ko le gblɔ. Wokpɔ ɖe, woma sɔ adze ɖaɖa sɔ kpankɔ adze ɖaɖa o. Edzi ɖuɖua ɖe, ŋusẽ le esi kpatapa kpoe be wɔna adze ɖaɖa koe tɔ. Ne mi la ɖu dziɖuɖu ya ɖoa ɖe, nyawo mi la sɔ combattre. Seule la vérité détruit le mensonge. Vous le voyez. Le mensonge ne détruit jamais le mensonge. Le mensonge, le prince du mensonge, c'est le diable. C'est Jésus qui combat le diable. C'est la vérité. Jésus, la vérité, combat le mensonge. Non, gatrɔ va mía degbe nu ɖe. Aye, o ma te sɔ adzeɖaɖa sɔ wɔ avu sɔ ɖu adzeɖaɖa dzi o. Nyawo woe ɖuna adzeɖaɖa dzi. Donc ame ke le ɖadze etu le si ŋusẽ le si ya ɖe. Ne wòle dzi la kplɔe yi ko aɖu edzi ɖe. Ba ze na ame sia ame be yele to nyawo. Edukpɔtɔwo eduwo la trɔ do la bo ɖu dzi. Nyea nye ma va sɔ nya ke nye nyɔ ma sɔ va nɔ défendre le eduta ŋsɔgbe o. Todzinɔtɔ sugbɔ le gblɔ be wodzi be se be mi nene mia ŋutɔ mi to ne amegã gbeyome be amewo be ne wosɔ akɔnta xɔma ke na be woɖu dzia sɔ fia ke ŋgbe ya nɔ yome na woa alo eviwo be nyagbɔgblɔ ye. Vinyewo magblɔ nɔ ko be nye nya. Nye nya ne me sue agbe yo me dɔn amewo ɖo ɖam be va kpɔ nu wa. Ame ɖewo le ke nye ko mi ƒona nu ƒoa. Nye nya ne me sue agbe yo me be dziwo le o. Va no va le kpɔ mi wo le gblɔ nyawo na ma. Ŋutɔ na no be enu ame ve le. Le nyawo mea enu ame ve le. Tutugbã ame ke kpa nya vɛ le zum le tsɔtsixɔ me. Vɛ le gblɔ be il s'en met plein les poches. Elɔna ga ɖo go me. Et ni Judas, ça veut dire me trahir. J'ai trahi la lutte, moi. Me trahir, nous quand me trahir. Mais quand me trahir. Lutte à me trahir lo, alors ame le gblɔ nya ye trahir. Kotɔ aɖe, ame ke gblɔ nyawo keke wa, ela gblɔ be ye ŋwɔ nyuie ɖo, ye ɖe kuku. Ye ŋɖo la zun Fabro. Fabro ŋwɔ ɖe kpe na yo. Tutugbã. Miakɔ gblɔ na amewo koe xɔlɔ̃ sa ɖo ko va na Ko va na kpɔ na ma. Eye mi nɔna le miaƒe asenu kaka me wa. Yo gblɔ na ma be un. Enya eve gbɔ ɖe. Ŋtsa kpɔ résultat le asi nye lo. Voa ne mi le dzi be makplɔ yewo doa, ame ke wòle gblɔ nam be mawɔ nua, enya mele difficile o. Le dzi la kpɔ ale ke ye edziɖuɖu ayi ɖoa, be mi be yewo ɖu dzie, mi sɔ fiɔm. Ma défendre mi wu ale ke ye mia ŋutɔ mi la défendre mia ɖokuia. Ma wɔ avu na mi sɔ wu ale ke ye mia ŋutɔ mi la wɔ avu ne mia ɖokuia. Voa ne wa ma nɔ eme o, ye ɖe kpo mi la va nɔ to nam be yewo ɖu dzi. Mbe o, leke mi wɔ aha o be mi gbe gblɔ be yewo ɖu dzi kpo. Egɔme nyi be ɖe le fifia le Togoa ye, ame susu va na be ne wo be agblɔ nya ɖewoa, wola to nɔ be ŋbia alo enu huahua eye na ye wòle gblɔ nene. Ewɔ kpata ame kewo ɖana dzia be wɔn. Eve gbɔ note note eve gbɔ ɖe. Ne wole dzi be wa gblɔ be le Togo fifia ne wodzi be wobe agblɔ kpo be sɔnu ya sɔ fiɔ kpoa wola be jalousie ŋbia. Wole kpɔ be akɔ be gamea gbɔ mi le dakɔa ame ɖewo toujours les mêmes ame même wo kpoe wobe eha ya le ŋgodome na yewo kaka wetrɔ me la ɖɔa eha la ɖe communiqué to be ye le ŋgodome na yewo ne ŋgba kea la gba yɔ ha bu eha la ɖe communiqué be ye le ŋgodome na yewo wonya ha ko le gblɔ. Ça s'est passé avant les élections mais on dirait ame toujours le même. Ɖeka ya va ve me nyi be amewo le gblɔ be ke mi va yi da kɔa ye ɖeka kpoe wosɔ campagne be ga sɔnɔ voa parti ɖe kpe ŋutɔ xɔ campagne be ga o. Vɔ le gblɔ be ɖo le dzi la sɔ mi sɔ da dɔme ɖe dukɔa be míakudo dziɖuɖua mi le kadodo ɖe me. Xɔlɔ̃ xɔlɔ̃. Ye wòle sɔ campagne be ga na mi ye ya kɔm ye dza ɖu dzia womsɔ ga ɖe kpe na yewo be míadze kpetɔ kudo ga ɖe mea wose nyawo mi se nyawo wobe Fabre va négocier maire be poste ne ebe ANC kudo premier ministre classe wo. Mawu ke Mawu nɔ lɔna ƒe nya gbɔa ye be ɖena be nana susu ɖena susua Etana mɔ na. Etana mɔ na ma. Nyawoe nye ŋutɔ to ne nɔvinyewo be ɖe ŋkeke yawo mea be monsieur Klassou yɔ nye mía ŋke ŋuti be le yɔ ɖo. Yɔ mía opposition tɔ ɖo be monsieur Klassou yɔ be mle bu tame ne ma va yia leke ma gblɔ ne leke mi kpɔ so ŋuti ma woa ŋutɔ gba sɔ na ɖewo sɔ ta ne. Edi ame ɖe kpe ŋutɔ nam be nye ŋgba va kpɔ monsieur Klassou o. Wa nye ŋutɔ Mawu ta na mɔ nam be. Nanyi kaka nye kpɔ monsieur Klassou. Nye mi yo parce que dzesi miabe dua. Dzesi ale ke ye adzidada be gbɔngbɔn le edua dzi ɖoa. Kpɔa nye mi yo. Voa mía nɔviwo va le gblɔ be n va négocier poste vɔ nye ŋutɔ do go amea tsɔ. Nye ŋkpɔe kpɔ nye ŋkpɔe tsɔ. Kpɔa ame kewo le ɖadze gasiagame nene ɖo ŋutinyea ɖe enya kewo va le gblɔ nam fifia ɖe pourquoi ŋke ma xɔ edzi se ɖo? Ye nya ŋɖo preuve tsã bom le to nyawo ɖo. Voa nye le dzi la sɔ wa yɔ ame ke le ɖadze gasiagamea ke me be va le gblɔ nya na ma ŋke ma be nyawo be le to. Kpɔa wokpɔ be ɖe enya ko mi le gblɔ ya ɖe game su le Togo ne ame kewo le ble dukɔa ne woatrɔ va woa ɖokui me woagblɔ be ɖe afi ke yewo gblɔ nya sẽa esu ne yewoagblɔ nya ɖe parce que wova le gblɔ be mi le se leke wo be kaka mi la ɖo 31 décembre enuwo la yi ame ye sɔ akpa sesẽ le zikpuia dzi depuis longtemps amea la dzo be yewo la ɖɔli 31 décembre agba didi o ɖe mi le vɔe nya ya ŋgba le dzi be ne mi va ɖo 31 décembre vɔ ŋɖe kpe ŋtsɔ woagba va to na mi be ta nye wa 30 juin be nyo lo. Nɔvi todzinɔtɔwo mi le ma se ma be wɔna me va ɔmegã fam kaka na gake me ye mi la nɔ alo la nɔ zi dunyagblɔxɔ dzi en général be woanɔ wɔ na togoviwo si gbe be amewo ko le kplɔ dua kudo amewo ko tsitre ɖo bo le kplɔ dua nyuie ɖoa be ame vovovo mi nyi alo edu vovovo mi nyi o. Egɔme be ne amegã Fabre yi amegã Klassou kpɔa togoviwo ɖo la fɔ asi ke amewo wole kplɔ dua egbe ye mi le kpɔe togoviwo wowa le gblɔ na mi be o enu yiwo le ku mía ame tafu ame baba nu yɔ wa le sɔgbe o. Vɔ mi togovi tia togovi ɖe be ƒo hɔn na amegã Klassou be amegã Klassou ma kpɔ o. Vɔa wo si gbe edunyagblɔha ɖeka ke ɖo kpekpeme ɖe le edua mea. Alo ne mi ɖe sia amegã Klassou tɔa ne wɔ kɔ amewo la be amewo to zã wonɔ zã dzi vɛ kpɔ dukplɔtɔ amegã Faure. Faure togovi be nyi Faure míabe dukplɔtɔ be nyi. Nu ka ye ma nyi dzidzɔe na mi be woagblɔ ne togoviwo be ah minya amegã Faure nyi sɔa eyɔm o mi be miakasɔ alo nye ŋutɔ me makpɔe kpo be ma gblɔ nɛ be covid be nya eke gbadagbɔn le woabe dɔwɔwɔ me wole gblẽ nu le dumeviwo ŋuti wɔm nyoa enuwo enu be nyi yewo gblɔ be ça va de soi. Nu ka wɔ ye mi la kpɔtɔ anɔ gblɔ be ne mi ya me ya gbɔ kpɔa míabe edukplɔtɔ la do nyi bibi na dunyagblɔhawo be ŋkɔnɔtɔwo. Wokpɔ be wokpɔ nu sɔ 30 ans ke va yia depuis 90 ke togotɔ ke ye togotɔ tsite wo tsite xoxo lo vɔ 90 be va ze ye wo be yewo be wole tafu yewo 5 octobre 90. 5 octobre depuis are edu edziɖuɖua ele dɛ ele hlɔ̃ par la violence, par la corruption, par beaucoup de choses. Wole kpɔe eye be le zã sɔ le nanyi sɔ nanyi ebe gblẽ egblẽ nuwo ye ŋutɔ tutuna nu sugbɔ enu ko le gblẽ nu adzekotɔ ye ŋutɔ le sugbɔ le me lo gbɔe ame ɖewo ŋutɔ wɔ se be yewoe le gblẽ vɔa edziɖuɖua le tutu ɖo ɖa réseaux sociaux dzi vɔa ena be enuwo confusion ɖe le tame ne edua be ne wobe nye tɔ ŋlɔ xɔma ɖo ɖa chef de l'État trois fois, 16, 13 janvier 2016, 13 janvier 2017, 24 septembre 2019. Ah, va mu Ah. Va be le miabe dɔdasiwo si gbe chef de file de l'opposition no yɔ ne edunya Togo be nyɔ si gbe ablɔɖeza be nɔ tsã wotsã mi gblɔna be be ma te be nɔ efunu si gbe be yewo le do soutien ne dictature. Monsieur Afɔnyɔ ole tsaka nuɔ. Tati chef de file de l'opposition be nyawa. Ese ɖe kpe ŋlɔ le afi ɖe kpe be chef de file de l'opposition ne woyɔ be afi na afi ɖe ne mi kpɔ wo da ɖe dzi wa ese ɖe kpe gblɔ. Par contre ese le gblɔ be edunya. Dunyagblɔha alo. Eye ma dunyagblɔha. Dunyagblɔha ke ye biɔ be. Yakpɔ dukplɔtɔ. Dukplɔtɔa edukplɔtɔa ɖo la wɔe. Loi portant statut de l'opposition. Donc nya nye le da nye da se ɖe kpe dzi o. Vɔ eya da se dzi. O le kpɔe. Donc a míaka ti nya wa. Vɔa ɖe aleke dua ŋutɔ le ɖoa ye ne geme ye mi tɔ te attitude ɖewo, pratique ɖewo le míabe dua mea, enyawo la vɔ. Nye ŋutɔ ke ŋbiɔ be wa mado gba. Nye ŋsɔ le le mo ɖe. Vɔa tanyɔwɔa ne ɖe be lɔ̃ na ma, nye ɖeka nye ma yi o ne ma sɔ gbe nya. Ɖoa geme nyi chef de file de l'opposition zeve ŋdogo amegã Monsieur Faure Gnassingbé. Mais nye mi yi nye ɖeka o. Tutugbã enye Zeus Ajavon, Gogué kudo Abi, Maître Abi. Eve gbɔa enye Brigitte Adjamagbo kudo Maître Abi. Nye ɖeka nye yi kpɔ. Nye do goe kpɔ. Donc ne geme mi ɖo pratique si civilisée de la politique, approche civilisée koetɔa, enya yɔ la tɔ te. Vɔa tant que ame ɖe la nɔ tafu nɔvia, sɔdzɔ la nɔ kplɔ du wawla ɖo xome ɖe be ŋkɔ kudo woaba ame ɖewo kpoa ye woanɔ politique. Ame kpɔtɔewo no wobe gblɔ la nɔ wɔ brutalité ku violence kudo tɔ kuya. Enyawo la nɔ anyi koe. Nɔvi todzinɔtɔ nya be midzi be yeaɖo kame va biabia ko le fia mía ŋuti dɔ kpa ɖe míasɔ da ɖo ŋsua dzi migba mi dzo. Mi nya be mi ɖo dudrɔ̃drɔ̃tɔ gbãtɔ ke nyi nyɔnu ye nyi enumadzɔgbe ɖe le Togo be politique be enyɔme aƒenɔ Victoire Tomegah Dogbe ɖeke wokpɔ so ɖeke be tsatsa ŋuti o. Ŋgbe nɔ fi dze. Enu ke mi kpankɔ ɖe. Système ɖe mi kpankɔ. Système RPT UNIR. Ke ye tsakana nuwo. Ke ye le wɔ communication. Ke ye na be enu ɖe kpe ŋu change o. Wokpɔ ɖe dictature a ŋu libéré na force wo. Force potentielle ke woe la agir le domaine ɖe kpekpe a dictature ŋu libéré na wo ne du la yi ŋkɔa dictature ye be la yi ŋkɔ ɖe o. Démocratie me koe état de droit kpotɔ eye mi le dzi. Mise en scène ke dziɖuɖua le wɔ ke ye ame kowo ke système ale wɔ, mise en scène ke système ale wɔ be yeasɔ nane dumeviwo woaŋlɔ be enu ke aleke le kplɔ woe ɖoa nyanye ŋu game ɖo ŋuti o. Eŋuti akpɔ be nyɔnu ŋutsu wotɔa, c'est pas le problème. Nu enya ye wɔn enya ye nyi be état de droit, démocratie, déverrouillage, réforme, déverrouillage du système, réforme électorale kotɔ enyi système a. Ame kewo kpata va yi fifia ɖe aleke nya le ɖoa ame ɖe trɔ asi le ŋuti kpɔa ah déverrouillage aleke système a le verrouillé ɖo ye mi le biɔ réforme so kaka gasi agame gaɖe mea réforme so kaka Mali, Hungbo, peut-être, je sais pas, Aoumé, Klassou, c'est pareil. Et ame ke va fifia ɖe, ebe rôle la nyi be ba déverrouiller système o. Ebe rôle la nyi be ba na ne système ba nɔ verrouillé ne woate nɔ sɔ ame ɖewo va nɔ mise en scène ne togotɔ. Nɔvi todzinɔtɔ mi dada lɔ te ne gbe be ma se nɔme va mía gblɔ be amegã Jean Pierre Fabre nu NC be ŋkɔnɔtɔ ko be nyi o eye wɔ epe ɖeke fia edo awu bu sɔ kpe ke le sisan enyi maire Golf 4 mi be na dɔ be ɖe le awu yeye wɔn ame ɖe ɖeke nɔ le yi ɖo. Enya edɔ ɖe be nyia edɔ gã ɖe be nyi. Ŋɖo nya ɖe kpe kudo. Député be dɔ. Député be dɔa, mi la voter, mi la tsɔ voter loi. Ada si ɖo esewo dzi. Ada se ɖo se dzi. Alo ada kɔ ne sewo. Ada kɔ ne sewo. Hɛn, mi la voter loi. Mi la contrôler action du gouvernement. Asɔ ŋku do aleke dziɖuɖua le wɔ dɔwo ɖo. Vɔ eŋua, comme mi le majoritaire oa, mi hlɔ̃ kaka ale ke nua lea ekpo mi le assemblée. Mi wɔna question au gouvernement, mi wɔna nuwo ŋkena do me na mi o. Mi wɔna nuwo abiɔ aŋlɔ lettre ɖo ɖa chef de l'État, aŋlɔ ɖo ɖa premier ministre, abiɔ enuwo société wo be actionnariat. Ŋusẽ nuwo gbã ame ɖewo gblɔna be politicien wɔna ɖe kpo adze mi wɔ mi hlɔ̃ kakaka fifia eya. Mairie. Mairia, c'est du concret. Amewo be agbenɔnɔ au jour le jour wole kpɔe eke kafla kafla gazewo le kɔ me, emɔ, sukuluwo, école primaire wo. Ezo. Ezo le mɔ dzi enuwo gbãgbãgbã be woɖo la kpɔ be leke ye la wɔma fia la kpɔ ga le la sɔ wɔe ma funa ye problème va le wɔe ɖoa ke mi assemblée ke mi mairie mi nɔ te tutugbã wodo ga na mi surtout salaire wo ke mi yi d'octobre à décembre. Fia míabe gɔwoa mi ɖo compte le trésor funu ye ne OTR lɔ míabe. Ega vovoa. Ega vovo lɔ míabe impôt. OTR lɔ na impôt esɔ dana ela sɔ da ɖo míabe compte me le trésor gbe mía mi la bɛ wɛ e míabe ga so kaka janvier mea nyisɔ septembre me ye wova le to na mi be ega ke OTR lɔ na mi so janvier me kaka sɔ na mai mea eye lo. Wetri ame 5 yome. Wetri ame 8 la. Wɔbe janvier sɔ va mai. Sɔ va mai vɔ wova le gblẽ na mi. Septembre me. Septembre me ega ń dze alɔme na mi kaka na septembre me o ega ɖe kpekpe ŋutɔ ń dze alɔme na mi o gã me ale ko la wɔ dɔ ɖo avec tout ne wo be yado zo ya caniveau ƒo ɖi le wole hũe amewo tsa wa be gazewo ɖo caniveau me enu ke wɔ ye caniveau hũe na ye wa edɔ sugbɔ le edɔ ɖeɖe wɔe voa ega ɖe kpe le wova gblẽ na mi nyisɔa wova bo sɔ ga ya na mi nye mía leke amewo wɔ wova se be wosɔ mía mi xɔ 936 millions wobe ebɔ wobe ke Fabre vɛ le do haku fort ye egbe be ma gblɔ ba gbe wo me ɖu dzi oa ye wova sɔ 1 milliard sɔ nɛ ne wa sɔ récompenser enua ti va nɔ obligé va wɔ conférence de presse va yɔ journaliste wo va yɔ miabe ce qu'on appelle la DAF, direction des affaires financières, woatɔ na amewo be ɖe ega ɖe kpe dze na ame ɖe kpe be gome o ega trésor be le bɔ la de franc ɖeka tɔa tu as le trésorier nommé par l'État, tu as autorisation le gbãgbãgbã be ne wòle aɖe gatɔa c'est très difficile voa ame gba kpɔ mɔ gba le gblɔ be wosɔ tu fɛ ne Fabre ye si be Fabre be gome ye ga yi nene ega ɖe mi la kpɔ efɛn ko mi ɖua kaka kaka va na kɛmɛ va sɔ ga na mia mi la kpɔ be. Eke be ti mi la te tu ma. Eke ɔ eke kpɔtɔ ma ne mi tu fɛn vɔa eke la kpɔtɔ ma bɔn mi la sɔ kpankɔ. Edɔ ko le mia dzi. Edɔ ko le mia dzi wa la o ŋgblẽ nɔ be dɔ sugbɔ nyisɔ an va yi emɔ ke to so kɔdzovi akɔpe ɔna funa be ɔ emɔa be ŋkɔ le do eso kɔdzovi akɔpe va yi Tɔkɔkɔmɛ. Adido sɔyi enua. Tokɔe. Hôpital. Emɔ ke to Gadjanti wa. Voilà. Kaka va to eva yi hôpital to. To ambassade du Ghana be. Be Bahadadi le. Bahadadi ya. Va kpɔ franc. O. O ma tete o. O ma gba tete o. Enyi be. Etrɔ zu baba ɖeɖe. Ke ne baba mu nyɔa. Etrɔ zu kɔkɔlita. Amewo eyi dzi gã ɖe egbe. Emɔ sɔ la o ma gba te yi o. Kpɔa ŋvɛ kpɔ frɔn mava kpɔ kudo anasap ɖoa axoewo le funu lo esi kpɔntɔn kpɔntɔn le funu emu wotɔ miakpɔ aleke ye mi la adzra adzra aɖe dzo ne ga eme mi la va kpɔ ga adoea etsa le. Nɔvi to dzinɔtɔwo mi la xɔ amegã Fabre si gbe aɖeke le gblɔe hã be enye dzo le gblɔ nya be wodo ŋugbe be yi la trɔ va ma se nɔ me ne woa ŋutɔ woawɔ woabe biabia enu ŋu se le nu na wo ale si gbe be nye ŋutɔ le vivi nu me ɖo nu ene. Ee, amegã Frab alo mi wa egbe wa. Egbe wa. Ahan. Donc mi ŋgba xɔ eve o. Ee, gamea eye si te ɖo mi ŋuti mi nya be kokovi be nyawo tsã ne mi na xɔ docteur Sabli kudo tɔ zã ɖe ya ne miayi ewɔnɔ dzi kpɔa miagblɔ be ne egbe be toto kemi va nene FM ne Togoviwo wola lé asɔ nyati vevi ɖe ɖe ɖo asia ɖe nya ke dzi nya ko la gblɔ ne Togoviwo. Magblɔ ne nɔvinyewo be ŋɖekpe ŋkpɔ ŋbu o, ŋɖekpe ŋbu o. Vɔa edɔwɔwɔ eye hena liberté vana. E vovo dzi be yeavoa awɔ dɔ. Ye ŋkeke kewo va yia ƒe kewo va yia ƒe ɖeka ƒe evea, míɖo afi ɖe ke ye míla te mi ŋkɔa. Nye nya Satana ke va na be ye adzeɖaɖa be gbɔngbɔn va tsɔ dua dzi ye mí ŋgba te le wɔ nuɖekpe sɔ wu adzeɖaɖa o. Or adzeɖaɖa ɖe, nye nya ne magblɔe ɖo, le mensonge tue la confiance. Adzeɖaɖa e wuna edziɖoƒo ke wòle asɔ ɖo nɔviwo ŋutia. Ɛhɛn, dziɖoƒo ke wòle aɖo nɔviwo ŋuti ye miasɔ wɔ dɔ. Kakaɖedzi ko la sɔ ɖo. Kakaɖedzi ko la sɔ wɔ dɔa. Adzeɖaɖa na dzeɖaɖa gbe le mi kpɔa. Egblẽ na. Ela gblẽ kakaɖedzi le mia dome mi ŋgba nɔ ka ɖo mia nɔnɔ dzi o. Eŋutia ɖe, ne mi le dzi be edu ya va to le ame kewo le tafia ba lɔmea, ame kewo kpaŋkɔeawo ɖo la wɔ dɔ, woanɔ kã ɖo woa nɔnɔ dzi. Edukɔa ɖo la da alɔ mí ne míate ŋu wɔ dɔ. Woŋgba nɔ gblɔ gasiagame be minɔ ɖo du, minɔ ɖo du. Edu nɔnɔa ɖe, nu ye nyi ŋɖekpe o ɖe. Le rassemblement n'est pas l'union. Ne mi ta mia nɔnɔ mi le mia nɔnɔ dzi vɔ kpɔa, ye gɔme nyi be mi le union. Être uni, sincérité ɖe le mia dome. Mi le mi le le nyawo toto me ye mi le wɔ dɔ le eye mi la nɔ uni. Nɔɖoɖu nɔɖoɖu nɔɖuɖu ke dukɔa biɔna mi gasiagamea. Ne wolɔ ɖo du kudo nɔviwo ke le ahadame nɔ kakla le ŋgbodome ɖeka kɔ la trɔ ŋgbodome la tɔ kakla womate ŋu wɔ dɔ kui o. Eŋutia edzi dukɔa ɖo la zi mía dzi be mía mía tɔ te adzeɖaɖa ne míanɔ wɔ te wɔ dɔ aka ɖo mía nɔnɔ dzi loo. Enu ke dzi mía ma biɔ mía nɔviwo wa. Nye edu edukɔa ɖo la na be míatɔ te adzeɖaɖa ne míawɔ dɔ asi le asi me. Enya wa alo? Amegã Jean-Pierre Fabre, ne enya ɖe nyi enya veve ɖe ke ye Togoviwo wola se asɔ do dɔwɔwɔ me. Egbe be mase na mi dza le te nɛ aɖe. Enya ke wola gblɔ ne Togoviwo. Ŋdi be mía nɔvi Togoviwo, wogblɔna gasiagame be míanɔ ɖodu, míanɔ ɖodua, woazi mía dzi ne míanɔ to nyawo. Woazi mía dzi ne míatɔ te adzeɖaɖa alakpa dodoa le Togoa. Ɖoa adzeɖaɖa míatɔwo gblɔna be adzeɖaɖa egbãna hoe. Adzeɖaɖa egblẽ nu le opposition ŋuti, egbã opposition ŋutia edukɔa. Ame kewo le dzi be tɔtrɔ ba va, woade alɔ mí, woasi mía dzi ne míatɔ te adzeɖaɖa loo. Nɔvi todzinɔtɔ, adzeɖaɖa egbɔna xoe, egbã xoe, ekpɔtɔ le egbã xoe. Eye megã Jean-Pierre Fabre egbã opposition be edɔ ke be la wɔa, ele gblẽ nu sugbɔ le míaƒe dua ŋuti. Eŋutia, ŋka ɖe edzi be ame sia ame se ke nyuietɔa ye ame sia ame la kpɔ be leke la wɔ la sɔ enuwo sɔ do edɔ me ma. Amegã Jean-Pierre Fabre mi le dakpe. Merci. Akpe nɔ tsã loo. Yo.